Sapaatip akunnerani matumani nutaarsiassaatitta ilaasa takutinnissaannut maanna piffissanngorpoq, isiginnaarluarisi. Aatsitassarsiortitseqatigiit Kuannersuarni aatsitassarsiornissap unitsinneqarnera pissutigalugu nunatsinnut Danmarkimullu milliardikkaanik taarseqqusipput. Australiamiummi aatsitassarsiortitseqatigiiffiat Energy Transition Minerals nunatsinnit Danmarkimiillu 15 milliardi koruuninik taarsiivigineqarnissaminnik piumasaqartoq aviisi Politiken allaaserisaqarpoq. Nunarput Kuannersuarni aatsitassarsiortoqannginnissaanik aalajangiusimaannarniaruni taava aningaasat naalagaaffimmiit nunatsinnut ataatsimut tapiissutit pingajorarterutaat sinnerlugit nunarput Danmarkilu taarsiissasut naalagaaffiup eqqartuussisuserisuata nalilerpaa. Taama Politiken ersaritsigisumik allappoq. Naalakkersuisummi peqqissutsimut avatangiisinullu kingunissai tunngavigalugit Kuannersuarni aatsitassarsiornissaraluaq taamaatippaat. Taamaatitsiinnarnerallu aatsitassarsioqatigiit inatsisinik unioqqutitsineruneraraat Politiken allaaserisaqarpoq. Taamaammat taakku nunatsinnut Danmarkimullu eqqartuussivitsigut maanna suliassanngortitsinialersaarput. Aatsitassarsioqatigiit siornatigut Greenland Minerals and Energymik taaguuteqartut misissueqqaarnerminnut milliardilikkaanik atuipput. Taakkulu uranisiornissap inerteqqutaalinnginneranili piiaanissamut akuersissuteqalerlutik naliliipput. Taannalu tunngavigalugu taarsiivigineqarnissaminnik maanna sorsuuteqarput. Suliassanngortitsinialersaarneralli aatsitassanut naalakkersuisoqarfiup pisortaata Jørgen Hammeken Holmip ernumassutiginagu Politikennimut oqaatigaa. Tamanna pissutigalugu sininneq ajulertanngilanga, suliffeqarfiit soorlu Australiamiut naalakkersuisunut suliassanngortitsineratulli ittumik suliassanngortitsisoqartarnerat taarsiiffigineqangaatsiarnissamillu piumasaqartarnerat nalinginnaasuuvoq. Aatsitassarsiortitseqatigiit Namminersorlutik Oqartussat danskillu naalagaaffiat isumaqatigiissitsiniarnermik suliassanngortinniarai KNR-ip siorna upernaakkut saqqummiuppaa. Aviisip allaaserisaa naapertorlugu suliami eqqartuussisuserisunut aningaasartuutit pingajorarterutaat Danmarkip akilissagai Danmarkip nunattalu isumaqatigiissutigaat. Una angut, tassa Kim Kielsen, qularnanngilaq nunatsinni amerlanerpaat ilisarisinnaagaat. Taannaavormi Naalakkersuisuni siulittaasuusimasoq Siumumilu 2020 tikillugu siulittaasuunikoq. Parti Siumut 2020-mi siulittaasussarsiormat Erik Jensenimut ajorsarpoq. Siumumili siulittaasumut aasamut qinersisoqalerpat sassarniarluni Kim Kielsenip Sermitsiaq.AG-mut oqaatigaa. Taamaateqarsinnaanngilaq. Kielsen ukiut pingasut kingulliit siulittaasuusimanani siulittaasunngorniarnissaminut piareeqqippoq. Siumut siulittaasuatut kingumut sassaqqinniarpunga. Imatut oqartimasariaqarpoq. Kielsenimi partiimi 2014-imiit 2020 tungaanut siulittaasuusimasoq siulittaasunngoqqissaguni tunniussassaqartutut misigisimavoq. Suliassat assigiinngitsut angineqarsimasut anguniakkanni Siumut anguniagaani annertuupilussuusimapput Siumut siulittaasuunerma nalaani. Maannakkut taamaanngilaq. Sutigut? Siumut anguniagai qimerluuginnagassaapput. Siumulli una sumut killissimammat Kim Kielsen siulittaasunngoqqikkusuttoq. Innuttaasut taanna nalilersugassarivaat. Soorunami uanga aamma nalilersuissuunga, kisianni uanga taanna nammineq piorusuppara. Kielsenip 2020-mi siulittaasutut uppisitaannginnerani inuttaanut isornartorsiutaasut arlalissuunikuupput. Isornartorsiutillu soorlu imminerminik matoqqasuuneraasarnerit kisermaassisuuneraasarnerillu ilinniarfigisimallugit Sermitsiaq.AG-mut oqaatigaa. Isornartorsiutinik paasitinnerit siuttunngoraluaruit qanoq ersiuteqassava? Tassani ersarinnerusariaqarpunga. Qanoq soorlu? Saqqumminerusariaqarpunga. Kim Kielsen Siumumi 2014-imi siulittaasumut qinersisoqarmat Erik Jensenimut 39-nik qinerneqartumut 32-nik qinerneqarluni ajorsarpoq. Partii taamani sivitsortumik avissaartuusimareerpoq. Kielsenilu Siumumi siulittaasutut tunuassasoq partiiqataasa arlallit atsiorlutik 2019-imi piumasaraat. Siumut Inatsisartuni ilaasortaatitaanni quliusuni arfinillit Naalakkersuisunut siulittaasoq partiimilu siulittaasoq Kim Kielsen tunuaqqullugu ippassaq allagaqarput. Kielsen Siumut qineqqusaarnermi neriorsuutaanik politikkianillu immikkoortuni assigiinngitsuni ilaatigut aalisarnermi qilalukkanillu qernertanik pisassiissutinut atatillugu malinninnginnerarlugu taamani isornartorsiorneqarpoq. Taamanikkut siulittaasuunerpit nalaani aamma ataatsimoorniarneq ajornartorsiutaavoq, arlalitsigullu aamma isornartorsiutit takkuttarnikuupput. Qanoq ilillutit illit ataatsimoortilersinnaaviuk partii? Tassa soorunami oqarsinnaavugut pinngitsoornani ilaqassuugut taamatut allamut aallartaqattaartunik. Siulittaasup taanna ersarissartariaqarpaa, aamma siulersuisuunerit aalajangigaat ataqqineqartariaqartarput. Taannaana amigaataasarnikoq taamanikkut. Partiip maani siulittaasua Erik Jensen siulittaasunngorniarnermi aasamut sassassalluni KNR-imut aamma uppernarsarpaa. Kommune Kujallermi akileraartartut ukiup tullianiit procentimik ataatsimik akileraarnikinnerulissapput. Tamanna kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut aalajangigaat Kommune Kujallermi akileraartartut assigiinngitsunik isummerfigaat. Kommune Kujallermi akileraarutip ukiup tullianiit procentimik ataatsimik appartussanngornera Qaqortumi aqqusinermi naavitatta ilaata tusarluarnerarpaa. Tassa tusarluarnaqaaq. Taava sulinerput akilersinnaanerulersoq nuanneq. Naapitarpulli alla taamak isumaqanngilaq. 1 procenti. Annikerujorujorujussuarivara uanga. Kommune Kujallermi amerlanerussuteqartut Inuit Ataqatigiit Demokraatillu kommunimut akileraarutip 28 procentimiit 27 procentimut appartinneqarnissaanik aalajangiussaqarput. Nuna tamakkerlugu akileraarut ilanngullugu Kommune Kujallermi innuttaasut 2024-miit 43 procentimik akileraartalissapput. Ileqqaagaqalersinnaasalluni aqqusinermi naavitatta ilaata qularutiginngilaa. Qaammammut tigusatagarput annertunerulerpat assigiinngitsunik atugassarput. Immaqa ileqqaagaarput amerlatsissinnaapput. Akileraarut suli appasinnerusinnaagaluartoq aamma isummersortoqarpoq. Ineqarnerput qaffakkaluttuinnarpoq. Pisiassat qaffakkaluttuinnarput, angummassinnaanngilagut ullutsinni akileraarutit qaffasingaarmat. Kommune Kujallermi akileraarutip procentimik ataatsimik appartinneqarnissaa kommunimut ukiumut 6 millionit koruunit aamma 7 millionit koruunit tikillugit akeqassaaq. Qaqortumilu mittarfimmik sanaartortoqarnera kiisalu nalunami kuultissiortoqaqqilernera Amitsumilu aatsitassarsiortoqaqqilernera akileraarutitigut isaatitsiffiulluassasut Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep naatsorsuutigaa. Akileraarutitigut isertitat siornaminngaanniit ukioq manna 37 millionit missaanni annertunerusissaapput. Taamaammat qinigassinneqarsimallutik Stine Egedep nassuiaatigaa. Periarfissaqaratta marlunnik meeqqerivinnik akikilliliisinnaavugut imaluunniit skattimik appaasinnaavugut. Taannalu kingulleq qinerparput aqqutigissallugu. Isumaqaratta piffissanngortoq massakkut aamma maani Kujataani Kalaallit Nunaata sinneranut naleqqussarnissarput akileraartarnikkut. Akileraarutip apparneqarnera innuttaasut iluaqutigissagaat borgmesterip neriuutigaa. Suut tamarmik akitseriartorput. Neriuppunga innuttaasut amerlanerpaat arlaatigut maligilaarumaaraat taanna akileraarutimik procentimik ataatsimik appaaneq. Sulili akileraarnikinnerusinnaagaluarluni aqqusinermi naapitarput naammagisimaarinnanngitsoq isumaqarpoq. 5-6 procentimilluunniit apparsinnaasuuppat nuannaassagaluaqaanga. Ukiup tulliani kommunimut akileraarutissat ukiarluarnerani aatsaat oqaluuserineqartaraluarput. Kommune Kujallermilumi aamma ukiup tullianut akileraarutip appartinneqarnissaa novembarimi akuersissutigineqartussaavoq. Kommune Kujallermi akileraarutip procentimik ataatsimik appartussanngornera sulisartut nalunaaquttap akunnermusiallit malugivallaarnavianngikkaat Qaqortumi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffianni siulittaasoq sulisitsisorlu qisuariaateqarput. Sukkuaq mamarineqarluarpoq. Kommune Kujallermi innuttaasut ukiut tullianiit procentimik ataatsimik akileraarnakinnerulernissaat ullut 14-ikkaarlugit aningaasassartut maluginiavianngikkaat Qaqortumi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffiani siulittaasoq Jakob Motzfeldt isumaqarpoq. Isertaqqortunerit ilimanarsinnaavoq taakkununnga 1 procent taanna malinnarluartoq. Kisianni ukua nalunaaqutaq akunnermusiallit eqqarsaatigalugit tassa ullut 14-inut oversarti taakkua annerusumik malugingaarnavianngilaat 1 procent. Neriniartarfittalimmik unnuisarfiutilik aamma taamak isumaqarpoq. Soorunami iluaqutaasapput kisianni malugineqassanersularivara. Kujataamiut ukiup tullianiit procentimik ataatsimik akileraarnakinnerulerlutik 43 procentertalernissaat ippassaq aqqusinermi naapitatta aamma assigiinngitsunik isummersorfigaat. Tassa tusarluarnaqaaq. Taava sulinerput akilersinnaanerulersoq nuanneq. 1 procenti. Annikerujorujorujussuarivara uanga. Annikivallaarpara. Kommunimut akileraarutip procentimik ataatsimik apparnera borgmester Stine Egedep ima nassuiaatissaqartippaa. Periarfissaqaratta marlunnik meeqqerivinnik akikilliliisinnaavugut imaluunniit skattimik appaasinnaavugut. Taannalu kingulleq qinerparput aqqutigissallugu. Isumaqaratta piffissanngortoq massakkut aamma maani Kujataani Kalaallit Nunaata sinneranut naleqqussarnissarput akileraartarnikkut. Kisianni tassa suliffeqarfiit anginerit akileraarummik appaaneq malugissagaat suliffeqarfiutilik isumaqarpoq. Suliffeqarfik angisoorujussuunngikkuni soorlu namminersornerullutik oqartussat suliffiutaanni malinnassaqaat 1 procentit. Kisianni naluara inuit ataasiakkaartunik malugineqarsinnaassanersoq. Kommune Kujallermi akileraarutip procentimik ataatsimik apparneqannginnerani ineqarnermut akiliut qissiminneqarsimasariaqaraluartoq sulisartut peqatigiiffiani siulittaasoq oqarpoq. Akileraarut arpannginnerani taakkua soorlu ineqarnermut tunngasut, taakkua piorsaqqaaraanni taakkununnga akileraarutissagaluartoq atorluaqqaaraanni iluarnerussaaq. Taakku akii ullumikkut akisoorujussuarmik inissisimagallartillugit isumaqarpunga akileraarummi appaaniarneq inissaminianngitsoq. Akileraarummilli appaasoqarnera aamma iluaqutissartaqarsorineqarpoq. Iluaquteqassapput, inuit eqqarsalersissinnaagamigit skattit apparamik uunga nuusaqaanga ilaa. Soorlu tamakkununnga pilersitsisinnaavoq. Royal Greenlandimi pisortat nunatsinninngaanniit soorunami ingerlatsinissaat kissaatigaarput. Taama Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede suliffeqarfissuarmut piginnittut sinnerlugit erseqqissutigisumik Royal Greenlandip siulersuisuisa marlunngormat ataatsimeersuarnerani piumasaqarpoq. Taamaakkaluartoq pisortaanerup nunatsinni tamakkiisumik najugaqalernissaa isumaqatigiissutaanngitsoq pilersaarutaanngitsorlu siulersuisuni siulittaasup KNR-imut oqaatigaa. Sulisut pisortat. Royal Greenlandip siulersuisuineri ippassaq ataatsimiimmata piginnittutut Naalakkersuisut siulittaasuat Royal Greenlandip pisortai sumiissanersut piumasaqaatigaa. Nunatsinninngaanniit soorunami ingerlatsinissaa taanna kissaatigaarput. Piginnittuunermut ingerlatseqatigiiffinnut politikki nutaaq Inuit Ataqatigiit, Siumut, Demokraatit Atassutillu isumaqatigiissutaanni tamanna allaqqavoq. Soorunami piginnittutut piumasaqaat taanna aamma apuupparput aamma siammasissumik taamatut tunuliaqutaqarmat. Royal Greenlandimimi pisortaqatigiinni qullersaasut ataaserluunniit nunatsinni tamakkiisumik maanna najugaqanngillat. Tallimaagamik pisortaanerit. Taamaattumik tamanna pillugu siorna siullermeerlutik Naalakkersuisuniit allanngortinneqassasoq piumasaqaatigineqarpoq. Taannalu aamma septembarip naanerani inuiaqatigiinnut saqqummiutissagaat kingusinnerpaamik aamma piumasaqaatigaarput nalunnginnatsigu ingerlatileruttoraat. Tassami Erik Jensenip Naalakkersuisut sinnerlugit siorna kissaat tamanna Royal Greenlandip ataatsimeersuarnerani anguteqqaarpaa. Taamanilu pisortaanerup atorfinitsinneqartussaanerani kissaatigineqarluni nunatsinniissasoq. Pisortaanerlu Susanne Arfeld Reimann Sverigemi angerlarsimaffeqarpoq. Naak maanna Nuummi suligaluarluni ukiup affaa qaangiuppat najukkaminut uteqqissaaq. Nunatsinnilu najugaqarnissaa pilersaarutaanngilaq. Siulersuisuinernilu siulittaasup tamanna Naalakkersuisut kissaataanut unioqqutitsinertut isiginngilaa. Det bryder ikke på den måde, at vi siger, at der skal være Qullersaqarfimmi atorfillit nunatsinniinnissaannik oqariartortoqarneranut tunngatillugu unioqqutitsinerunngitsoq isumaqarpunga. Aalajangiisoqassatillugu sumi aalajangiisoqartassanersoq ilisimassallugu pingaarnerpaasoraara, tassa nunatta avataani peqataatinneqanngitsutut misigilluni aalajangiisoqartassanngitsoq. Imalu paasivara nunatsinni aalajangiisoqartarnissaa, Erik Jensen isumaqartoq. Tamannalu Múte Bourup Egedemit erseqqissarneqaqqippoq. Tassa pisortaqatigiit Kalaallit Nunaanniinnissaat, Kalaallit Nunaanniillu aallaaveqarnissaat, ingerlatseqatigiiffiup piumasaqarfigineqarnerani ilaatigut ilaavoq. Pisortaanermillu atorfinitsitsinermi isumaqatigiissusiornermi tamanna piumasaqaataanngilaq. Allanngornavianngitsoq aamma Siulersuisut siulittaasuata KNR-imut oqaatigaa. Det, jeg tror, det er, at vi har fundet et kompromis. Ukiup affaani maaniissimasumut siunissamilu maaniippartussamut naaperiuteqarpugut, kisianni Susanne ukioq naallugu Nuummiittassasoq naatsorsuutiginngilara. Pisortaaneqarnermi tamanna isumaanngilaq. Oqaatigisakka malitseqartiinnavillugu malinnaaffigineqarnissaanut naqissuseeqillunga. Royal Greenlandip ukiumoortumik nalunaarusiaani kingullermi aningaasat 5,7 milliarder koruunit kaaviiaartinneqartut ingerlatseqatigiiffiup saqqummiuppaa. Naalakkersuisoqarfinni sulisut aatsaat taama isumasioqatigiillutillu workshoppeqqarlutillu ataatsimeersuartigaat. Tamanna Anna Wangenheimip paragraf 37 tunngavigalugu apeqquteqarneranut aningaasaqarnermut naligiissitaanermullu naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip akissuteqarnerani takuneqarsinnaavoq. Qamani tassa naalakkersuisoqarfinni sulisut isumasioqatigiinnerinut ataatsimiinnerinut workshoppernerinullu aningaasartuutit amerleriapiloornerat Anna Wangenheimip uissuumissutigaa. Jeg synes, der bliver afviklet enormt mange seminarer. Isumasioqatigiinnerpassuit tigussaasumik inerneqarneq ajortut amerlavallaarsoraakka. Taamaattumik aningaasat qassit isumasioqatigiinnernut atorneqartarnersut paaserusuppara. Afvikle de her seminarer. Ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut, ilageeqarnermullu naalakkersuisoqarfik immikkut maluginiagassaavoq. Taakkumi 2019-imi 4000 koruuningajaat isumasioqatigiinnernut, workshoppinut, ataatsimeersuarnernullu aningaasartuutigisimariarlugit, 2022-mi aningaasartuutit atorneqartut 400.000 koruunit sinnerlugit aningaasartuuteqarsimagamik. Isumasioqatigiinnernullu aningaasartuutit taama amerlatigitillugit Anna Wangenheim piumasaqarpoq. Det synes jeg er en udvikling. Isumaqarpunga ineriartorneq una misissorluarneqartariaqartoq, akileraartartummi ukua aningaasaataat atorneqartut. Aningaasarpassuit angalanernut ataatsimiinnernullu atorneqartartillugit innuttaasut suut naatsorsuutigisinnaaneraat eqqarsaatigalugu Naalakkersuisut ammanerusariaqarsoraakka. For de penge. Naalakkersuisoqarfinni aqqaneq-marluusuni qulit aningaasartuutaat 2019-imi 2022-mut qaffariarsimapput. Assersuutigalugu isumaginninnermut, suliffeqarnermut, nunanullu imminermut naalakkersuisoqarfiup isumaqatigiinnernut aningaasartuutai 2019-imi 0 koruuniusut, 2022-mi 1,5 million koruunit missaat aningaasartuutigineqarsimapput. Taamatuttaaq nunanut allanut inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisoqarfik aqqanileriaatingajammik atuinerusimavoq. Isumasioqatigiinnerillu taama aningaasartuutinik annertutigilersimanerat innuttaasunut iluaqutaanerusariaqartut Anna Wangenheim isumaqarpoq. Det er så enormt vigtigt. Isumasioqatigiinnerit eqqartortillugit pingaaruteqartorujussuuvoq innuttaasut peqataatinnissaai. Pissutigalugu massakkut qaffasissunik atorfillit politikerit kommuniniittullu innuttaasunit ungasissorujussuartut taaneqarsinnaasut kisimik aaqqissuunneqartarput. Tamannalu kikkut tamarmik oqartussaaqataanerat eqqarsaatigalugu ajornartorsiutaasoraara. Naalakkersuisoqarfiit marluk tassaasut nunanut allanut tunngasunut inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisoqarfik aamma isumaginninnermut suliffeqarnermut nunamullu imminermut naalakkersuisoqarfik KNR-imit attaveqarfigileraluarpagut ilanngutassialli suliarinerani uterfigeqqinngilaatigut. Naalakkersuisoqarfiit taakkua marluk isumasioqatigiinnernut aningaasartuutaat sooq qaffapiloorsimanersut aningaasallu qanoq atorneqarsimanersut paaserusukkaluarparput. Silap pissusiata allanngoriartorneranut attuumassutilimmik ajunaarnersuarmut assingusumik ajornartoornermi aalisartut piniartut savaatillillu inuussutissarsiorlutik ingerlatsinerminni ikiorserneqarsinnaalernissaannut Inuit Ataqatigiit sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortap Agathe Fontainep siunnersuutaa Inatsisartuni marlunngormat siullermeerneqarpoq. Aningaasatigulli qanoq naleqassanersoq qaqugukkullu ajunaarnersuartut naliliisoqartassanersoq illuatungiliuttunit paaseqqaarusuppaat. Nunatta avannaani ukioriartornerani sila unerisimajunnaartarpoq, aalisartullu eqqugaanerluttarput. Soorlu ullorpassuit aalisarsinnaajunnaartarlutik. Ajornartuuittut ajornartoortarami piniartut aalisartut ilai tamarmiunngikkaluartut. Ilaqutariit arlariit inissitseqarniarnik ajornartaarnerminni atsikipiluttuartarsaasmut. Ikiorsiissutinillu kommunimut qinnuteqarniaraangamik aporfippassuaqartartoq ippassaq oqaluttuaraarput. Ajornartoornerminnilu aningaasatigut ikiorserneqarsinnaalernissaannut aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqassasoq Inatsisartuni ilaasortap Agathe Fontainep siunnersuutigaa. Tamakku qaangerniarlugit piaartumik pisoqartillugu ikiuisoqarsinnaanera taanna anguniarlugu. Naalakkersuisoqataasullu siunnersuummut isumaqataapput. Tassa Siumuminngaanniit tunngaviatigut taperserparput paasilluarlugu. Illuatungiliuttuniillu siunnersuummut isumaqataagaluarlutik aningaasatigut qanoq naleqarnissaa qaqugukkullu ajunaarnersuartut nalilerneqartassanersut ilaatigut akissutiseqqaarusuppaat. Apeqqutit tamakku eqqarsaatigalugit ataatsimiititaliami ingerlatitseqqippugut, taakkua qulaajarneqarnissaat pingaaruteqarmat. Oqallinnerlu tamaanga naammassinngilaq. Apeqqutit taakkua qulaajarneqassapput, taakkulu qulaajarneqareerpata isummersortoqaqqissasoq naatsorsuutigineqassaq. Inatsisillu suliarineqarnerani Naalakkersuisuniit ikiorsiinissamik periarfissiisumik inatsiseqarnera erseqqissarneqarpoq. Taassumalu inatsisip allanngortinneqassasoq nassuiaatigineqarluni. Taamaattumik allannguutissamik siunnersuuteqarput. Siunnersuuteqartorli Naalakkersuisut isummernerat nuannaarutigaa. Qujanarpoq allannguutissatut siunnersuutaanni tassani iliuuseqarniarmata itigartitsinnatik, taamaammat neriulluarpunga uani aamma eqqartuinermi qulaarneqartussaassagami immaqa sorpiaat ukua kikaalaqutaasartut. Inatsisartuni aappaagu upernaakkut ataatsimiinnermi allannguutissatut Naalakkersuisuniit siunnersuuteqartoqarnissaa innersuussutigineqarpoq. Tamannalu siunnersuuteqartup tuaviornerusumik suliarineqassasoq piumasaqarissamaarpaa. Naalakkersuisut suliaqariaruni piumasaqaatit assigiinngitsut soorunami pinngitsoorneqarnavianngillat, kisianni qujanassaaq ilaqutariit taamatut nalaataqartartut ikiorserneqarnissaat isumaqarpunga pissariaqarluinnartoq. Ajornartoornermi ikiorsiisinnaanermut aningaasaateqarfimmik pilersitsinissaq pillugu siunnersuut ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarpoq. Inatsisartullu ataatsimiinneranni maajip ulluisa 30-anni aappassaaneerneqarpat oqaluuserineqaqqissalluni. Imivimmiit nioqqutit Nuuk Imermi maqinneqartarmata Nuuk Imerup matusussanngornera suliffeqarfimmit uggorineqarpoq. Imermilli nunatsinneersumit tunisassiuinnarsinnaajumallutik suliffeqarfimmit sulissutigileruttorpaat. Uunartuarsuup sermersuani. Imeq Qeqertarsuup Puilaasuaneersoq imivimmik atserlugu tunisassiarineqarnera ukiut arfineq-marluk matuma siorna aallartippoq, imerlu tunisassiarineqartoq Nuuk Imermi ukiortaami matusussanngortumi taamanili maqiterneqartarpoq. Soorunami tupaallaatigaarput aamma neriuutigisimagaluarparput ingerlaannarnissaminnik aalajangerumaarnissaat. Ukiumi ukiumut imerput soqutigalugu saaffiginnittoqartarpoq. Ukiuni taakkunani imiviup piuneraniit Nuuk Imeq suleqatigilluartarsimallugu pisortaq nassuiaavoq. Uggornartuaannarpoq nunatsinni suliffeqarfiit pitsaasut, pitsaasumik ingerlanneqartut, amerlasuunik nunaqqatitsinnik piginnaanngorsorluarsimasunik sulisoqartut unuttariaqaleraangata. Ingerlaarnerput tassa qaffakkaluttuinnarpoq. Taamaammallu suliffeqarfiup ingerlaannarnissaa siunertaralugu allaanerusumik aaqqiissuteqartariaqalerput. Soorunami nalunaarnerisa kingunerisaannik allatorluinnaq ingerlatsilernissarput taanna avaqqussinnaanngilarput. Naatsorsuutigaarpummi aamma Nuuk imeq matugaluarpalluunniit nunatsinni pisisartutsinnut akornutaanngitsumik tunisassiornerput ingerlatiinnarsinnaassallutigu maani nunatsinni. Imiviup Nuuk imermi maqiterneqartarnera puiaasat utertittakkat nunatsinni atoqquneqarneranit aallaaveqarpoq. Poortuutissat pillugit puiaasallu utertinneqarsinnaasut pillugit nalunaarutip allanngortinneqartussanngornera Jørgen Wæver Johansenip pissangatigaa. Paasisagut naapertorlugit tassa suulluunniit atorsinnaanngortussaassavagut. Taavalu tunisassiornitsinni taakkua aamma utertinneqarsinnaasutut inissinneqarnissaat taanna anguniarneqarpoq. Taamaammat qanoq siunissamut sammisumik aaqqissiuussiumaarnersut taanna pissangalluta utaqqissavarput. Imeruersaatit qillertuusani plastikkini allanillu poortuutissaqartut nunatsinni aappaagu januaarip aallaqqaataaniit nioqqutaalerpata imivimmit unammillersinnaallutik suliffeqarfimmiit naatsorsuutigaat. Unammillersinnaanissarput soorunami naatsorsuutigaarput, takunikuugatsigu ukiut kingulliit arfineq-marluk pitsaassuseq taanna akisunerugaluarpalluunniit nunatsinni pisiariumaneqartoq. Taamaammat Imiviup Nuuk imeq matuppat tunisassiariinnarnissaa anguniarpaat. Pilersaarusiorpugut tunisassiornerput ingerlaannarnissaa taanna siunnerfigalugu, taamaammat aamma naatsorsuutigilluinnarparput ukiuni tulliuttuni Nuuk imeqarpat, Nuuk imeqanngikkaluarpalluunniit imivik maani nunatsinni pisiarineqartuarsinnaassasoq. Nuuk imeq matusussanngortoq piginittut apriili naalersoq nalunaarutigaat. Arnat angutillu inersimasut assammik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat sapaatip akunnerata naanerani kingullermi naammassineqarpoq. Kingumut timersoqatigiiffik GSS arnani angutinilu pissartanngoqqipput. Pissartanngorniunnerlu iluatsilluartoq timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiata nalilerpaa. Nukannguit ataatsip pissariit 13-inik taamatut nunatsinni pissartaaseqattaarsinnaanerat. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniutivinnerat arfininngormat naammassimmat arnani angutinilu GSS 13-issaanik pissartanngorput. Ukioq manna arnani klubbit pingasut akuleriinnik ataatsinik ilallutik angutinilu klubbit sisamat nunatsinni pissartanngorniupput. Pissartanngorniunnerlu iluatsilluartutut timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffianit nalilerpaat. Vurderingen er, at vi har nogle rigtig dygtige håndboldspillere. Pikkorissorpassuarnik unammillerluarsinnaasunillu assammik arsartartoqarpugut. Taakkua arsaaffiup iluani avataanilu ikinngutinnersuunermik takutitsipput. Taamaattumik pissartanngorniunneq iluatsilluarpoq. Peqatigiiffik unammersuarnermik nammineq piumassutsiminik aaqqissuisoq aaqqissuilluaqaaq. Naallu unammillernartunik pisoqartaraluartoq tamakkiisumik isigissagaanni iluatsilluarpoq. Så har det været vellykket. Pissartanngorniunneq KNR2-kkut aallakaatinneqarpoq, unamminerillu takusimanngikkukkit imaluunniit takoqqikkusukkukkit nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavatit. Umiarsuaq una takornariartaat takornarianik 245-ngajannik ilaasoqarluni Tasiilamut tikimmat takornariat tikittut kisimik nuannaarutigineqanngillat. Umiarsuarmi allakajaanik aamma useqarluni, tassa nioqqutissanik pajummat innuttaasut naatitanik allanillu pisarnermit nutaartugassaqaliarnerusut alutorsaatigeqaat. Umiarsuaq takornariartaat aamma sikusiutaasoq Lukumantu Shaku Pontanimeersoq tikimmat innuttaasut nioqqutissanik assartuinermi ikiuuteqataasut takuneqarsinnaavoq. Umiarsuarmi KNI A/S Royal Arctic Lineilu suleqatigalugit nioqqutissanik pajuppoq. Siornali pilersaarutit aallartissimasut Royal Arctic Line Facebookikkut saqqummiussaani allaqqavoq. RAL-immi Tasiilamut umiarsuarmik ukiumut siullermik umiarsuaqartitsisarnera nalinginnaasumik juunip aallartinnerani pisaraluarpoq. Nioqqutissat amerlanerpaat nungoreersimasut Dorthea Ignatiussenip oqaatigaa, innuttaasullu aatsaat taama pajunneqarnermik alutorsarput. Aatsaat siullerpaamik taamatut tikisitsiunaatitani. Alutornarpoq, qujanarlunilu. Umiarsuaq takornariartaat Tasiilamuinnaq pajussanngilaq. RAL-immi Ittoqqortoormiinut nioqqutissanik juulip naalernerani pajulluni tikinnginnerani takornariartaat marloriarluni tikissinnaanissaa naatsorsuutigineqartoq RAL-ip Facebookimi quppernermini allaaseraa. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.